Something happened to my phone, eh? So sorry. I don't know what happened. Na the same topic. Maybe those are, okay, still the people that was there before. It's the same topic. Yeah. Something happened to my phone. Yeah. Okay. Where is the papi? +31 68 49 73 001. You have it? Please, can you help me to put it on the wall, please? Do you guys write it? Have you write it? Someone asked for my number. Hi everybody. Same story, same. Because someone called me to put opinion. Yeah, that's the number. Yeah. Na Africa, when they say Africa no good, Africa no good. How person, where this? Karen. What is this? I'm not sure. What is happening? Karen. Karen. Oh. Leave it, leave it. I don't know wetin dey wrong with this thing. Okay. Hello? Yeah. Hello? It's out. Yeah, my people, we don come again. You know wetin, eh? People no dey talk truth. If matter come, they go dey twist am in another way. Say because say dem wan stop human trafficking. This one wey Eddie Murphy carry come, no be still human trafficking? We go stop human trafficking. We go stop this one wey you dey do so. I don't understand. All of them na human trafficking, because why e be say sometimes e get where person go do something reach. E get level when you go do something reach. You yourself go say e don do. Even they use am make parable for our place say if sansan too much for soup, e say even if say blind person no hear am, if dirty too much, if you no see am for im eye, but when you go dey chew am, e go know say that thing sand dey. Ah ah, the time when I dey Nigeria, that time wey be say I stubborn well well, mama go say, "Lovely o, lovely o, abugbe edoyede." He say, "Lovely o, if e too much, Benin no dey buy again." Make una dey talk truth. Make una dey talk truth. Eh? Okay, if no be truth, all those people wey e reject not to use that thing to do live video, Why dem reject? Dem know say na truth na im make dem dey reject that live video. Dem no do am. You no just see say your own blood brother or your uncle, your auntie, e go just carry you just come social media. E wan just scatter you. Something must dey under. Something must dey under. Na something happen. Eh? Una go just see say something happen. So people go just dey call say na because say e wan stop trafficking. Yes, SD have been saying it. The time when SD dey go Italy say he wan go stop trafficking. When SD reach Italy, SD begin to dey talk of boys. The girls wey carry SD reach Italy, SD face girls. Dem say na wetin person carry go market na person dey sell. Like the person wey make parable put for native doctor this thing. He say na cloth wey person carry go river na person dey wash. I say understand me. Dem don dey pay me for this thing I don dey talk. I no tell anybody make e pay me, but what I'm saying, let the truth prevail, let the truth reign. Make we dey talk truth. That is why we, everybody is in this social media. Social media everywhere. This one go lie finish, this one go lie, this one go lie. People dey count people when dem dey watch them. Even me say na only one person na im watch me, but my truth I must talk. Other people go still waka come meet am. People fit say, how many people dey watch am sef? No, if you no watch, say Benin person no watch, Igbo fit dey there watch, Yoruba fit dey there watch, as far say you dey speak English. Human trafficking must stop. Yes, we have to stop it. Na native doctor go come hold am now. As far say Eddie don hold the human trafficking for so many years, Eddie no do anything. Why Eddie no dey? Why human trafficking go stop? Why Eddie no go Germany where people dey hustle? Why no go where people dey hustle for Germany? Girls no dey club for Germany. Why Eddie no enter the club say human trafficking? Na you be the oga patapata wey dey stop human trafficking. Na you be the police. Na you be the DPO. Somebody dey call. Hello? Hello, my sister. Good evening. Evening. Is that Lady Lovely? Yeah, it's me, auntie. It's me. Oh, are you still on live video? Yeah. Okay, are they hearing me? Are people hearing me? Yeah, people, they are hearing you. Then you have to let your voice high a little bit because it's too low. Yeah. Okay. Sorry for that. I want to contribute a little bit for this matter. I just dey feel for Epa Eddie Murphy. Because wetin me dey think be say if somebody never go prison before, you no get somebody wey dey prison. And you no go fit understand o. Yeah. Because this matter wey una dey talk so, I just dey cry for the whole social media people wey dey talk, everybody. Because àwa ni àfihàn òṣèpè, ọkàn agbágbá kò kíá. Ìdí ẹ̀ tó máa yà, ó tẹ́ wò ní náà time like that. People just dey talk bla, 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 unless for this country, Europe, you never know say when you chop eba, put am for fridge. When you go court, dem go tell you say na law, say you no fit put eba wey you chop remain for fridge. And when you no get problem, you go know. When you get problem, you go know say to chop eba remain, put am for fridge, na sin, na crime for here. Okay. For this country. I just dey pray for all of una, make God no let one person enter prison for this game, because I don dey see am say one person go enter prison, e go come give sense to a lot of people wey dey do this live video. My prayer for all of una be say make God no let anyone enter, because I dey smell prison. Because Edo water na tawagbe wey tawagari, when they don close that door against you for inside prison, when you come see say na only you dey there, na only one toilet na near you. When you shit inside the toilet, na they go even decide to flush am when they wan flush am, no be you go flush am by yourself. Na that time they go know say no be as dem dey call papa, no be so dem dey call mama. Make Eddie Murphy just go cooperate with native doctor, because I dey like the way the man say dey handle him thing, no dey rush. He just dey talk am with sense. Abeg, make una help me beg native doctor, abeg. Make he put this matter down o, because Okay. e go come rob everybody. Auntie, na that one we dey talk o. am, my sister. I say na that one dem dey talk o. Make dem no go want make dem accept am, sister. The way wey you take dey talk just now, dey follow your talk. You know say when matter dey come, you just often know say this thing happen. Just comot shame. Just let that thing go. Make e no be say e no rub all of them. For me, e no go rub me at you o. E no go rub me. Me, I clean. You wey dey talk, you clean. E no go rub a lot of people. Yeah. Because our people say today dey pregnant, nobody wan know wetin tomorrow wan born. Because we just dey, everybody support Eddie Murphy no go go prison, Eddie Murphy dey pregnant a lot of girls, blah, blah, blah. Okay, it's good. When the yawa don gas, you go see say some telephone number no go dey go again o. You go see say some people go log out for Facebook 1 year, dem no go log in o. Auntie, do you know the problem? Auntie, you know wetin? I like people that talk with wisdom. Do you know sometimes if I dey video, sometimes I go dey fool myself. I am with wisdom. Do you know sometimes when you see some people they are talking, they talk out of wisdom. Everybody is saying that Eddie Murphy gets a lot of women pregnant, or Eddie Murphy is doing this. They forget that the DNA test exists. If the white people want to deal with you, they no dey talk say, "Come, carry your face, come." Whether na your pikin, whether e resemble you, they go run test. Do you understand? We dey, all of us dey think say na Naija police we dey talk of for. Okay. We dey talk of German police o. E good that even say na German police, make dem no try am go Nigeria, na Netherlands police here where you dey. If dem try am go Netherlands police, before when you dey chop basket for Netherlands dey low, dem go come put camera for your door, dey see who dey come out and who dey go in. No go talk of you go go dey confirm, dey get five children under your name, say you no dey pay Anamatasi. For this Euro, I just dey feel for my brother because though say everybody is doing it in his own way, like say he's doing whatever he know how to do. I just pray for wisdom. But the, auntie, if it's too much, auntie, my sister, people fit do am before. Agbon kalu oke, you understand? People fit do am before, no be like this. It's too, or too much, e no good again. They say too much of everything is not good. When people dey say e no go go prison, nobody want make e go prison. But if the alarm blow, they go just bring the paper, e document, e passport. They go just scan am. All the old children wey, all the old hospital. Sister Vanessa dey comment say na only the women na im go go prison. That one na the law wey we know as in Nigeria. But when we read the Dutch law, when they open book of law for us, we go come know say both wey e chop am, both wey e smell am, all of them na the same rope tie them. Both wey, those wey introduce, that one now dey say him dey go carry am go anywhere, any expense, say na him introduce. Both the one wey introduce, you know say na crime. Now I just dey look all these people wey dey do this. You know wetin, my brother and my sister, eh? Those guys no go go prison. Na Eddie Murphy go go prison because na Eddie Murphy paper and e dey collect money. But these people wey dey pay money too, they go go prison. Dem no dey go prison. These people na crime for you to pay money, even for here for Netherlands. Only wetin dem go do those people, aunty, dem go collect their children for their hand. But Eddie Murphy, oga, e can kpolo se. E pastor tini ye mi, dem go take am. E better be careful. If you do arrange with white man here, you pay the white man or black guy, they do paper for this country. Immigration find out. As they dey collect your own, na so they dey warrant the whitey or the black. Everybody gets his own punishment. You know wetin dem no, dem say for our place, dem use am make parable. Dem say, ah, okpodu amuegbefo, ne no dey near fire. You understand? Dem say if masquerade, dem don dress masquerade finish, dem no dey carry am near fire because everything wey e wear na rubber. If fire catch am, No, I dey talk na the same thing me with you dey talk. Okay. Body reach everybody. Both all our people now wey dey do this stuff, I just dey hate them for Facebook, say, ah, God go bless una. By the time wey Bilasi go go, dey follow their guys, dey see how much dem dey get. My sister, dem no love. Na so I dey see that, dem dey say, "Join my brother, join my brother," I just dey hate them for. Say una dey try. The day wey something go smell pass una nyash, say Bilasi go dey check una nyash, say una dey get extra income for this Europe. Una go vomit o. Na so I go land my phone due to my doctor report so that make I no go talk the one wey dem no. And na so, oh, wetin dem go do now? If Epa Eddie Murphy, you know say you do this thing, give the boy the money. Even the boy sef, me, I know the way una take dey judge my case. Dem say wetin you no dey eat, eh? Dem no dey use wetin you no dey, you no go carry your pot give another person make e go take cook am lie lie. If the 1,000 wey that guy give Eddie Murphy, make Eddie Murphy give the guy the 1,000, that 500 euro wey dey on top, the guy forget. Because if you still judge the case, all of una na cunny cunny, na cunny cunny. Me, I get the way I take dey judge my case. All of them na cunny cunny. Eddie Murphy, go give the guy the 1,000 euro if na truth, because una don dey bend am say no be truth. The 500 euro wey dey inside, that guy no drop that 500 euro. Go and repent, give your life to Christ. Na true, sha. Yeah. Pray for them, sha. Because na cunny cunny all of them be, my sister. I don't know why people dey use paper dey play o. Dem dey say dem no dey fit carry the passport. That one wey you talk, wey dem dey talk say na so dem dey give paper to person say dey waka. I never see that one. But anyway, every country get their law, sha. Maybe for next, for next allow. You no go fit sit down for Netherlands dey talk about Germany because you no dey there. You understand? Maybe na it's allowed there. Because for Naija, that kind thing dey possible. If you want paper for inside village, then you fit get am sef. Dem go even put your village map for top. Dem dey see am. So everybody with it, every country with their law. You understand? So my prayer for them say make God no let any of them go prison. Make God protect them. Make this matter die like that. And our Pakalito late daughter, make God touch him mind. Make he no go involve police for this matter. Because if he involve police, he go get am. I go miss una well well because una dey keep us busy. I love una o. Due to my daughter report, na there I go land my case. This your doctor report sef, that one na your logo. Na so, my sister o. See una hear so. If dem dey talk, dem go say dem dey photostat paper dey give person take dey waka. Ha! Na wa. Even Nigeria sef, you go photocopy your document, your passport, give person take dey waka. If you come show the passport to Nigeria police, Nigeria police say this one no be your face dey this passport. I don't know why una dey reason the, I no understand o. Whether una feel say people wey dey follow una dey do something, whether na the same brain na im 12 una get, I no understand. Eh? If this one wey Okay, somebody write am for here now say actually everybody see me there, that they won't collect the children, they will collect the document. Okay, you see am, people dem come meet people for there. If una do something, do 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 do, una still dey comot hand. Eh, una still dey comot hand. People wey first start this thing that time, dem dey do am for France, dem no dey do am for France again. If you go dey talk am, dem say, eh, it's those people that don't want trafficking to stop. How many times have you seen, what is his name, Epa one of Germany? How many times una don see girls wey go park for street, e dey im house? Una don see am? How many times I wan repeat the video? Because if you dey talk the truth, sometimes people go say, ee, maybe e dey do human trafficking o, na im make am o. If I dey do human trafficking, carry me go give police. If I reach there, I go explain myself. Na so e reach. E don reach. Native, make Eddie Murphy, you say why native doctor no call you? Native doctor say he dey do im program, you dey do im program, and you are the one, the time wey you come take call native doctor, na he say native doctor for call you first before he go come use you take make video. Dem dey call you first. If dem wan, if person get problem, Eddie, dem dey call you before dem go dey do live video, dey use the person do live video? No, you go just see something, you go just carry am, you go just dey do am. You don accuse the wrong people, say dem be trafficking. If you see say person don dey spray for occasion now, I wan see opportunity take talk to you, because you know say sometimes I dey miss everything. If you see say somebody now e dey spray for occasion, e go be my nyash money. If e no be girls money, e go be shentro money. Dem no, people come dey even dey fear now to spray money. Before, people dey spray money. You invite somebody go occasion, E go spray money for you. Now now, people go say, "Ah, I no dey go again o." Okay, person wey go occasion, na money e take e cook, na money e take do everything. People go still spray for am so that e go still get wetin e spend back. Eddie Murphy, you just dey on top of silly. You just dey control everybody. You dey swear, you dey control, you dey do this one. Man, bros, e no dey work like that. Awegenya, e get one, they say, you talk say you too know. No, one person no dey know finish. You just want to take everything. You just want to talk everything. You just want to tell the people that you are top. Say, na you dey top pass. Na lie. Na lie. You must need opinion. You must, anything you do in this life, you must need second hand. You must need opinion. Not only your own, only your own, only your own, only your own, only your own. Sometimes now, if somebody dey try to correct you, you just dey so, "Ogun kill you." You dey craze. Ayala gboya, ọmọ gboya, ọmọ gboya. No, you don't accept people opinion, but you want people to accept your own opinion. E no dey waka. E no dey waka. Dem don talk say una dey share paper now, dey photocopy. Okay, do you see person wey e no get paper? You photocopy your paper, you photocopy and give am. Okay, if dem come catch, if police come catch that person now, dem ask am say, "This paper is not yours. How do you get it?" I want to explain. You go say you see am for ground. If you see am for ground, why you no go give am to the police? Eh? I don't know. I don't know why some people feel say una go just sit down think say una get sense pass everybody. People don dey for this Europe for years. They know everything about document. Both the one wey get before, both the one wey no get again, both the one wey dem get now. Even come, if you get 6 months sef, that 6 months, you no go use am play. Just comot 6 months, talk like say passport. Abeg, my people, e don do. No be anywhere wey Nigeria people just reach, dem go just dey do am. Na only this man now, now see say he don carry him passport, na he don dey hawk am with tray. Anybody wey wan born now, you go give am. Anybody wey wan born, you go give am. What of the day wey be say another people go come enter seat? Because it's like they are doing election. Another people go come enter seat. They'll say this one na the first people wey dey the seat, dem don comot. Another people now wan enter seat. Una don see oyibo, oyibo go bring the file of 25 years ago. When another people don enter seat, go bring the file of 25 years ago. Go come carry am come. That time dem come say, okay, make dem follow the file. If dem come reach hospital, dem come say, ah, this man, he don collect almost, use paper don collect almost five children or six children. And when dem come reach the man house, dem see say na only two children na the man get. Dem carry the man say, okay, where is your kids? Dem say, where is your kids? Because why? You don collect six to seven kids. Dem say, where is your kids? Dem say, see them. Dem go tell say, oh, those are your kids. Dem say, yes. Dem say, where are the rest of the kids? You wetin wan come talk? Because dem don already go work for your back. Dem know how many children wey you use that paper take carry. By the time they will come to your house, Eddie Murphy, this one wey you dey do so, you never even know now whether they don dey follow you, because they say na something dey make something dey come out. So that the Murphy, let me just use this little opportunity, because I'll soon end this video, little opportunity to just talk sense into your head. This one you are saying now, this one we are just saying now, shouting now. We don't know if those people, they are already working on your back. You dey Germany now, maybe your wife now get four children or e get three children. Then all those one wey you go dey collect, dem dey write when you born for hospital, dem dey write your pikin down, put the pikin name, put am for computer. What of the day wey be say you don see oyibo wey tear eye well well, you go enter computer, go come say, you just reach there, carry your document come, just reach there, the oyibo go just open the computer, you go just say, wow, how many kids do you have? You go say, I have seven kids. You have seven kids, where are they? You say, they are home. They no come meet you that time o. They wan really know whether those children, whether you get those children. You say they dey house. Na one day dem come ring bell for your head. If dem ring, dem come see three children, and dem go ask you say, "Where are the rest kids?" Wetin you wan come talk? You say the woman don carry am run comot. When you born your pikin, the first pikin wey you do born, dem write him name down for hospital, dem do it, dem take him blood sample, dem take him blood test. The second one na so, the third one na so. When dem come bring all those things come, dem come see say all those children wey you born na different different test, different different blood na dem get. Eddie Murphy, make you better quit, eh? Hello? Hello? Yeah, good evening. Good evening. Yeah. No be Lovely be this one? Eh, dey talk, I dey hear. Na Lovely. Abeg, my sister, take my limit. Una rest matter. Na game na game. Because Eddie Murphy do this thing, Eddie know wetin e fall inside. Na scrapper na dem go give am. Scrapper, when dem catch am with this one, dey sell for people. Government go call am, dem go give am na process dem do, money involved. Government go give am scrapper. Na money Eddie Murphy go pay. Nobody dey go prison. This boy wey dey carry this matter dey go. All the people wey involve inside, dem go collect document for their hand. I dey tell you something, I dey game, na me dey tell you. Dem collect document for their hand. And we, shut up. We wey be women, no stop to dey draw our husband enter trouble. Because when the woman go give Eddie Murphy money, e no remember say na Eddie Murphy brother. Why e no tell him husband? Na when e no work out, na e come go tell him husband. Make we dey talk true, make women, make we get sense. And Eddie Murphy, if you say you no chop the 1,000 euro, you chop the 1,000 euro, na God na go judge am, the money go come outside. Make everybody carry him matter enter inside house. Because this one na him cousin. I listen to Obon music yesterday. All these people now dey quarrel for background wey we no know. Because they say they bury their mama, this one no come, this one no come. They don get family issue wey come carry this 1,000 man come outside wey dem wan judge. You understand? I no dey support Eddie Murphy say wetin he do, e good o, e no good. But at the time, women no go stop to dey draw our leg come outside. Thank you. Na wetin I wan talk. Because if the woman no go give Eddie Murphy 1,000, that one no ready give Eddie Murphy 1,000 o. Na that woman go carry am 1,000 give am. Na e no work out. Okay, you just comot as you dey now, you just carry 1,000 go give Eddie Murphy. If you with am no get problem, if una no get any discussion before. No be the kind of thing you know say Eddie Murphy dey do am. Why Eddie Murphy no contact the woman? The man tell am say na you be my brother. See wetin na money wey I want now. Why the woman carry the money go Eddie Murphy on behalf of the husband? Huh? Now we wey be women, na we dey cause this trouble for everywhere. If you no go well, na women dey cause trouble. But the boy carry the money go give the woman. Okay, no be the boy carry money go give the woman, but no be husband. You look the video, you no see wetin the guy talk. Eddie Murphy talk before say he wan collect money. As the man no dey there, na him make Eddie Murphy tell the girl say, "See the how much wey you go bring come." Na so e go be, sister. Na the woman suppose settle we. No be man get heart. We wey be woman, we need women go dey do pass theirself. No be man get heart. Why you no tell your husband that time Eddie Murphy say make I bring 1,000? Na when the thing no But Eddie Murphy know say he get, no be during, okay, Eddie Murphy know say him wife get belle. Why he come still dey collect this thing? Una no dey talk true. Okay, as the boy no come do, as the boy no come talk this matter come out. Na dem say na something na dey make person dey talk. As this boy now no come talk this matter come out now, what of next time something like that happen? Yes, e go still take place. What of next time something like that happen? Why una no dey talk truth? Why una no dey talk truth? Okay, na see am now, thank God you say e do am to a brother. What if another person e come do am to now? That one no go even go say e wan go meet Eddie Murphy. E go just go police. Some people dey, dem dey craze. E go go meet police. If e go meet police, that time dem say, "Hey, see o, na because say na brother sef, na him make this matter let judge." Yes, na because say na this thing, because Eddie Murphy still do am say na him brother, e no get where e wan carry am go. This thing give Eddie Murphy sense. Eddie Murphy, you don do, because this one now wey be say dem don dey catch you say you dey go dey use your passport now go dey carry children. Before you know now, oyibo go waka follow you. Dem go dey follow your back. E get one guy that time, e say e go dey chucky people wey dey sell market. E go dey tell police say na that one dey sell market, na that one dey sell market. E dey sell o, e dey sell. E go dey tell police say na that one dey sell market. One day, na police still dey follow am. You wey come dey report to us, make we know wetin you dey do. Na so dem take catch the guy. The guy come still dey sell market. My sister wey call just now, na Germany there, na una dey. Make una tell Eddie Murphy say e don do. If Eddie Murphy, if dem want to say it's because Eddie Murphy want to stop human trafficking, this is different. By doing this, is it not human trafficking? This is baby human trafficking. Yes, this is baby human trafficking. Why una no dey talk truth? Okay, una say na Germany dey una dey. Why una no talk say, ah, abeg, epa, you don see your own o, let us see our own. No, una no wan talk until the something go come blow. Okay, una dey, na native doctor now una dey blame am say e talk. Una know the swagalistic native doctor. E say if the guy no talk well, e go carry this matter go give am. You no see wetin dem call this thing? On the judgment day, na dem call am. On judgment day, if Eddie Murphy know say he carry brother money, make e go give the money, make e go give am to the brother. Make e go give am, because Eddie Murphy tell the man say make the man comot for house. Say na him, because as so say he wan give that thing to the pikin of that man, the man no need to dey that house. The man must comot so that dem go know say na only one man na him dey, because two man no go fit dey for where pregnant woman wey get belle dey. No, na him make Eddie Murphy say make the man comot so that he go show as the husband of the woman. Why we no dey talk truth? Why are we so? You see some people out there, they are so foolish. Una know the right sense. Una go say, the day wey go happen, na everybody na e go receive am. Na lie. When everybody go receive am, na some people wey be say even dey there say dem no even do, na dem go even enjoy am pass. But the one wey come be say na come dey do am abuse. This is abuse. He say dem no go fit take paper for the Eddie Murphy hand. Why dem no go take paper for Eddie Murphy hand? Even the citizen of country, if you are a citizen of country, you be oyibo, eh? You do wetin no good, dem go seize your paper for you, make you no fit comot for that country. Do you people, do you know the law? Do you know the law? As I'm in this country now, say yes, I do something now, I go do something now, say dem catch me for criminal offence, dem catch me everything, my document dem go withdraw for my hand so that I no fit comot for the country. Make una dey reason. Sometimes I no know, man, I no really know all those Benin people wey dey dey live video, because if you see this thing sometimes, na Benin, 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 because I be social media talker, na im make me come out, because I dey dig the truth out. I dey dig the truth out. The oyibo, white oyibo, oyibo white, if e do criminal something, dem dey take e paper. Dem just give am just small paper wey go take dey waka. Maybe dem sef na hospital card na e go dey with am. E no go get passport, their country passport, e no go get am. Dem go withdraw for im hand. Dem dey withdraw their self, their country passport. It's like Nigeria now. You do something that is not good, Nigeria will withdraw your passport so that you no go go do that thing again. Why be say una just sit down, una just come talk? School, dem go dey say school. No be only school dem take dey get sense. Wisdom of God, acquire it to your head and use it. If this thing, if this case should go up like this, it's going to affect Eddie Murphy. It's going to affect Eddie Murphy. Like the other time, Eddie Murphy said that if I put you in prison, your children, they will take your children from you. Eddie Murphy, you see what you are doing now? When you don't stop this, even that your children, they go take am from your hand, because you are not a good father. How can you be claiming all the own father? Is against the law. Is against the law. Like me that time for this country, the immigration talk say make I go do the DNA test of my children come, for them to know say whether na my children. I go say even na say na Germany, na una dey for there. Germany don give una body see finish. Come Holland, come try this nonsense. You wan come use person document, come go carry another person pikin for hospital. E no dey happen for Holland. Very soon now, when Holland, Germany now go start to dey dig am, dig am, dig am, dig am, dig am. When una wan talk, una talk say, "Hey, Germany is very wicked." Me, dem ask me my children DNA test, this thing. Dem say make I go bring am. I go for my doctor. My doctor talk say, my doctor look me finish. He say he no go fit deny me motherhood. Now I come show my doctor say the last pikin wey I born, see how I take born am. Now he come talk say okay. Now he come write paper go give them say if they do this DNA, if I do this DNA test, they will pay me back. If those children, if they are mine, they will pay me back. Abeg, person dey call. Hello, lovely. Hello, good evening. Lovely, now the talk about, you hear me? Yeah. Yeah, good evening, my sister. Evening. Honestly, I like people like you, understand, wey dey talk true. Yeah. People, you go bring truth come out, you go naked truth the way it's supposed to. Na wetin I like. Even me wey I dey talk, if I wrong, I like person wey go tell me say, ah, you wrong, this one you wrong. You understand? Because na your friend, I go tell you say your mouth is smell. That's why I call native doctor yesterday. I tell am the same thing. I say I respect am. You understand? Because you know, they say birds of the same feather flew together. Yeah. You understand? All the things, the way the record wey Okeke play for this matter. You know, the thing wey the response wey Eddie give Okeke, na different version. The record wey Solex play, you wetin Eddie Murphy talk for there, different version. The one wey come talk for native doctor, oh, another different version. Okay. You understand? Uh-huh. Everything, you know, at the end of the day, we know say Eddie Murphy dey lie. Because the way Eddie Murphy dey lie, na so the people wey dey follow am dey lie. If for that your part one video, know say the man wey call, the man wey call, now, you know the way the man go dey talk say, he say no be true. He say Eddie Murphy no collect money. But this lady wey call finish now, he say na the man wife na him carry 1,000 go give Eddie. So na the way Eddie Murphy dey lie, na so the people wey dey follow am, na so they dey lie. Yeah. You see am? The first man wey call, remember that man wey call for him head? Say na lie, say Eddie Murphy no collect money. Say the thing no happen at all. This lady wey call, na another, na Eddie follower na she be. She say na that man, Eddie cousin wife, na him carry 1,000 euro go give Eddie. Yeah. As Eddie and the follower know say Eddie collect money, why they no carry money? I mean, why they no give the man, you know, the money back? Okay. Auntie, good talk. Good talk. Yeah. You know, because if they be a better follower, if to say Eddie himself na good brother, as Eddie know say him wife get belle, he no go fit do for him cousin wife. As he don find out and he don collect money, as better brother take dey behave, as he hear say him brother wife born, he go carry the money for hand. He go call them say, "Ah, abeg, I wan come visit baby o." As he reach there, before he go call the man, he say, "Abeg, my brother, no vex, I no go fit do this thing. Na the money wey una give me, na be this, make una take una money." You understand? Fine, maybe for some time, he come go vex say, "Ah, how you come do am? Na why you no quick talk?" But he come go come still reason am say, ah, for him to come go visit us for house, he bring the money come. Abeg, you know, you understand? Na so brother take dey behave. Even the people wey dey talk say if Eddie Murphy cousin get proof, make e go police. You know, listen, as me I dey so, if I wan follow my cousin for Europe or my brother do that kind thing, I go give am money. I come tell my brother say make he write receipt give me. No, you know, I no go ask am for receipt now as a proof. Because na my brother I dey deal with. Na trust na I take follow you do that kind thing. You understand? Besides, we be blood. First cousin for that matter. You know, you dey get my point. So I didn't know say, you know, if brother no ask am for receipt. You understand? I didn't know say na trust na him cousin take follow am give. Whether na him cousin give am the money or na him cousin wife o, it doesn't matter. The bottom line say he collect money, he no do wetin he promise. Why he no return the money in peace? Why all this quarrel? You understand? E no good. Eddie Murphy, change. Na five children na you. Somebody asked me whether rain dey fall. Rain no dey fall. I dey do chicken lap for my children. Sorry. E dey boil. Rain no dey fall. Dey talk, aunty, yeah. My sister, you know, Eddie Murphy is a father now. You know, make Eddie Murphy no dey use him hand dey plant bad tree and dey wait for him children. Because this matter now, na inside family. You know, e get wetin go happen, wey go come be say because the children and the children, they come be enemy for life. Yeah. E no good. Eddie Murphy know deep down say he collect money for him cousin. Even the way he dey talk, he was so clear say he do am. end of the day, Benin say we know where woman for born before they tell the woman say make e carry weight near fire. You understand? Well, no, the judge wey tell the matter, we don pay am. Eddie Murphy, na advice. Nobody hates you. Me wey I dey talk so, my sister, I be madam. Make dem come arrest me. You understand? So Eddie Murphy, no be say you dey fight madam. Anybody wey wan advise you, Go come be problem. That be. I no dey deny that one. But then, you understand? You know, but the advice wey we dey give Eddie Murphy here be say, make he call him brother, make dem settle. Make dem, even though you know say the cash give am, even though you say na small small go dey pay am, pay am. Listen, Eddie Murphy, eh? Don't fear say if you call your brother, say your brother go dey record your voice. Yeah, everybody go come say, ah, shey you say you no dey hold am before. Just call your brother, say, eh? Call your brother as a man, eh? Just say, eh, shey you say I dey owe you money? No wahala, I go pay you. You know, pay am, make finish. Even though people come dey say, ah, why you come pay am? You say, yes, I pay am because he accuse me. So see, this say na the money be problem. Now I give am. Fine, I thought say you pay am, peace go reign. Anyhow, give am the money. You understand? Because you know say you collect am. My sister, God bless you, jare. Good night. Bless you, my love. Thank you. You no see am? Na so person take dey put opinion. Una, dem go talk say dem dey settle issue. Na so una wan take settle issue, settle issue, settle issue, settle issue. Every day by day, dem go dey quarrel. Problem go dey enter. Eh? Problem go dey enter. You wan stop human trafficking? If Eddie Murphy do anything wey no good, if people wan tell Eddie Murphy say wetin he do no good, he go just use phone just call all him viewers. Make una dey call dem say na because of human trafficking. Eddie Murphy, you no get wetin you dey stop. You no get wetin you dey stop. If you wan stop human trafficking, e get where dem dey do igbiagia for all the whole Nigeria. Go stop am for there. Go stop am. You no wan stop human trafficking. You are just using that one to cover people's face. You don't want people to really know the kind of human being you are. That one is just cover. You dey use that one take dey blindfold people that you are stopping human trafficking. You no dey stop anything. If you have something to say good, if you have truth to say, if people have opinion, just because of Eddie Murphy is trying to stop human trafficking, you just swallow your opinion. I don't swallow mine. If you people think that, yeah, Lovely is a human, Lovely have guests. When I come my house, now let me with my children dey. When I come, because I must talk. If you like say na me carry person come. Sometimes say you go even tell police say na this person carry you come. Police go say, eh, go pay now. Go, they'll say, go pay. Somebody, you can't speak the truth because Eddie Murphy is fighting for human trafficking. The other time, Eddie Murphy attack Osagie. That Osagie is a criminal. Then you yourself, you are a criminal. You dey collect 200 euro, 50 euro, 10 euro. This one, you dey collect for people hand. Na so na wan take make peace reign. People must talk. People must talk. When you double cross people, people must voice it out. That is why I, Lovely, I don't double cross people. Stop double crossing. Eh? If they come say, okay, this one na human trafficking wey they catch, then the person don follow you talk, eh, pa, no worry, wetin you want? You go tell am say make go put cement. So you wan use people money take build house? Ha, na wa for una sha. Na wa. You wan stop human trafficking, but you dey collect human trafficking money. You dey collect human trafficking money. Eh? Una dey talk truth. Una dey talk truth. You see all the young people wey dey social media. When they carry this, when that guy carry this matter go meet, una no talk put. Una no dey make video. Una just stay there. Some go dey pretend say dem dey talk. Na lie. If dem comot for face, as I don dey so, this is my attitude. Na here I keep my attitude. I don't have another one. Sometimes they say, ah, Lovely, why are you talking, shouting? I go talk. I go dey shout because I dey talk to people, make dem hear. If dem like, make dem no hear. If I comot for this video, I be another person o. This is me. I say I get two character. The one wey I dey use for here now, na like this e be. The day when I go see you for ground, you say, is that not that woman that is doing live video? Why we no dey tell ourselves truth? Why are we pretending? Live video is not paying anybody. It's Eddie Murphy that is even gaining it. Na Eddie Murphy dey gain am. He say he wan stop human trafficking. How many people Eddie Murphy don call? Eh? As I dey, na Eddie Murphy go say, ah, Lovely, abeg, I get somebody o. He comot for him madam house. He no get where e dey stay. You fit help me make e come stay your house? Even if say na 1 month, I go fit do am. How many people Eddie Murphy don call say the girl wey no dey im aunty house, say now the girl dey stranded, e get where e wan stay, e dey. Must you use trafficking to shout every day? We are not seeing those girls. Yes, we are not seeing those girls. Let's say, for example, now you are telling the white people that the trafficking must stop. Do you have anyone that you will point to the policemen? Eh? You get the one wey you wan point give police? No. E no dey. E no dey. All of them wey dem carry the market meeting come give. The meeting, una no do the meeting. Una come withdraw hand. I thank God say as native doctor treat the issue, na im reach native doctor table. Now una dey blame native doctor. Native doctor say if you accept, the matter go close. Pay the money back. Go pay the 1,000 euro back. The 500 euro wey dey on top, Eddie Murphy, no give am to your brother. Eddie Murphy uncle or Eddie Murphy brother, whoever you are, that 500 euro, forget it. I don't understand me. Then the 1,000 euro, take it back. That is your money. Take it back. The 500 euro, forget it, because all those things na cunny cunny, cunny cunny, e no good. Cunny cunny no good. And Eddie Murphy, you should stop using your passport to carry people. Na so you go still do now. You go still dey go draw connection come. Go ask person wey get passport. You go say, I get my friend wey get passport. If you bring 7,000 euro, my friend go give you. Maybe you go give that one 2,000. Then you come take 5,000. Maybe from there now, kelewu go come start. Fight go come come. So they give you 7,000. Now you give me 2,000, you come take 3,000. See your friend, when your brother when he talk, he say he give you connection 5,000. And inside 5,000, you give am 500 euro inside. You know, see, you dey greed. No be even say you give am 1,000, only 500 inside. Everything about you is greed. This human trafficking, no dey use am dey deceive anybody again. If you like, you people should say that Lovely say I get guests for house. E no concern me, but I'm saying the truth. You are not fighting human trafficking. No. You just want to bring curse upon Benin, Benin Igbiaga, Edo Igbiaga, Edo State Igbiaga, this one Igbiaga. No. It's enough. It's enough. Eddie Murphy, if you want say make this matter no pass here, because me, I fit use chest stay for live video spend 3 hours. My follower know me, go dey talk am. If you want make this matter pass here, Eddie Murphy, just suffer connect native doctor. If e dey live video, say na truth. If you no wan talk truth, call your brother, give your brother the money. The truth don already come out. You should stop it. Anywhere, blah, blah, blah. The one wey you go come talk, because say dey stop human trafficking. You no get wetin dey stop. You no dey stop human trafficking. You no get. No dey stop. How many girls dey your house? E dey? No. I no understand una sha o, my people, eh? I don rest my case tonight. Abeg. I don rest my case, eh? Make I give una small music small. Na disgrace e be, na grace. All the time, Eddie Murphy, ayeye o. He say why he no fit call you first. All the old people wey dey talk say dem dey talk for social media, una see truth now, una no talk am. Na the one wey irrelevant things na una dey talk. Irrelevant things. Na so motor come jam one woman. Na so one woman come run enter under trailer. That one don already die. The case is closed. Thank you, my love. The case is closed. Na so one man come slap him wife. Dem go carry picture come, dem go show am. Na so one man come go meet one person. The clothes go come. No be that one. This is the case wey una suppose to dey iron. Dem carry case give una, una drop am. But the people wey dem talk for the case, na una dey insult. I see here for the video say una attack Okiekie. Eh? Na attack of keke, na so na. You wey treat person case, person go still treat your own case too. If you treat person case, person go treat your case. May I wait for you? This one, I will give you award for this live video when you dey watch. I no wan mention your name. I will give you award. You dey try. I know say na me be the barrister wey dey dig the show. Wow. Area don red. Ah, no, no, no. If na another person now, if na other person now, Eddie Murphy, if na other person now say you hear am now say e go use your bitter leaf take cook for another pikin wey dem dey born today, Eddie Murphy go stay on top of that e house, go dey shout, "Eh, e go use the passport, e go use am don carry pikin for hospital." Ah, why be say wetin you dey do? Hi sister, good evening. Why be say wetin you dey do? Eh? Na you go dey sit down top. You sit down top of your shit. You dey clean another person shit. Whether na truth, whether wetin the boy dey talk na truth. No, no be truth, na lie. So you wan tell me say the boy go school, school wey the boy go throughout na lie, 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 lie school na e go. Okay, my number, wey the paper sef. +31 68 49 73 001. That is it. Na so, my people, if person talk, okay, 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 I'll call you. Yeah. If person no just talk again, if Eddie Murphy insult people now, if you don say, "Eddie Murphy, why do you insult people like this?" They'll say, "Na because say you wan stop human trafficking." Na today, even the white people, the white people, make we dey tell ourselves truth. The white people dey try to stop human trafficking. Even the white people talk say, "Na lie, una no wan stop. Una no wan stop." Wow. Eh? Oyibo don try. Even from Italy sef, oyibo follow some girls go house. Still yet, dem still dey come. Even Libya now sef, when dem dey kill people now, dem still dey come. Where I want to start? Abeg, somebody wan put in this thing. Hello? Hello, Mama. Yeah, good evening. You dey hear me? Eh. Talk now. But una forget human trafficking. Na today. E don tey when human trafficking dey. Eddie Murphy no dey stop human trafficking. Good evening. Good evening. How you doing? How the family? We dey fine. What of your own? We dey fine, ma. Abeg, this matter wey you bring come, God go bless you, because day before yesterday, I surprise wey native doctor dey talk. I surprise the way he take talk. Me, I no expect am at all, eh. Okay. I like as una take dey make peace. Na peace I dey find. Make una fire Eddie, make he return the money to his brother. Brother no fit dey come social media come dey fight or come dey lie. Na the truth the brother dey talk. We no know Eddie. We know as e take kill the Oliver career. We know as e take kill the Charlie Brown career. We know. So make e return this money, make this chapter close. Make una dey bring another topic. Another topic, everybody go dey talk for social media. E no good. E no good. Everywhere too much. E no good, my sister. Abeg, una try, una Thank you, my sister. God bless you and good night. Ah, e brother wey carry am come social media. E brother know say na social media na dem dey settle issue now. And e carry am go as people reject am. Dem no wan help am talk the issue. Na e come go carry. E give all the old people wey e call now. E give Benin. The people wey dem mention, all of them, dem be Benin. Native doctor no be Benin, na Ishan. You know see am na? Na Ishan person now come talk put for the matter. The Benin people, dem no talk put. And if you enter social media, na Benin people, na dem dey do social media. Na una dey arrange issue. Na issue wey e no get head, na una dey arrange. Issue wey dem dey laugh human being, issue wey dem dey laugh women, issue wey dem dey, wey no reach anywhere. When una be say una come sit down, una want to dey abuse person. Una go say una wan abuse me. Me, I be abuser on my own. My mouth, this my mouth, everything full am o. My mouth, na this thing be like dog fowl nyash. Prrr. Na so my mouth be. If you respect me, respect my mouth, I go respect you, respect your own mouth. Because everybody get basket mouth. Me, I get curse for mouth. Only say I no dey curse. Some people that will come my wall, they go curse me finish. I go still follow them play. As they curse me reach, I no dey curse them. Who come be mumu? They'll say, "You are a mumu." I be mumu. You wey come my wall, you be mumu. Mumu plus mumu equals to mumu. Na so. Na so. The other day, I do one video say, men, they should go and work. I lovely said it. Upon how the woman go still help una reach, una still push the woman for outside. I said, men, they should go and work. You cannot stay at home, be liability. I saw somebody, is it Omo Eke? Something Omo Eke, Omo Eke. Whether na you use that agbada take dress for your cover, I no know. He say, "You be mumu." I say, "Yes." Mumu dey talk. When mumu jump mumu, comes to mumu. As you see my eyes so, I resemble mumu. Na me go guide you. I go guide you, put you for pocket. If you are one of those men that eat women's money, that not women's money, that eat baby's money, money wey dem give mommy make take take care of pikin. If you that one of those man wey e dey chop that money, Omo Eke, Abiebate Omo Eke. Yeah, I can still remember OMOIKE. That guy, if you are there in social media eating women's money, you better quit it up. Quit it. As you see me so, I don talk am that day say, e no reach me use o. The money no reach me use. Dem dey pay my own money, dem dey give my children own money, everything. E no reach me use. Ose, iwo ke sayo le nya, e cover se me gbowon. Agidi no reach me make soup put. Agidi no reach me make soup put. Na the man talk say, I be mugu. I say, "I hear. You no fit catch me. Catch me. You think say you dey take how much dem dey give pikin sef? Maybe at the end of the month, e no reach anything." You say, "Honey, I wan baba my beer." Make una dey arrange una sef. If you see some program now, many, e get the one wey I dey always dey watch. Oh, something don fall. Sorry. E get the one wey I always dey watch. The woman come carry una reach Germany. If una come reach Germany, the man now, he go come run follow another woman. Ha! Na wa o, una dey scatter area sha. Una follow another woman enter Germany. Then when time go dey go, una come go meet another woman. Why una no dey pull una head for road first? When come be say na women dey put their head for road. Na take like many people. If you see many people, you see some people, all those country o, no be Nigeria o. Nigeria man no get time when he go take follow him wife go see salon. Lie, lie. Him wife go come dey pack pikin dey go. When you come see salon finish, say, "Honey, they don give you. Honey, they don give you the paper. Honey, they don give you." You no follow am chook head put. After that, na you still dey say, marry me. Honey, which day you wan come go? Na me, eh? You see that pa, say na passport, say that pa, eh? You no go even see the P. Talk like say na the pa na you wan come see. The woman come suffer, do everything. Na the man tell me say go mugu. I be mugu. You think say you dey chop money for woman house? Say you be guy man. Go do yahoo. Go know say you be guy man. Go do wetin your mate dey do. Go do this one. Go know say you be guy man. No be small small money wey dem dey give. I wan use this opportunity take talk to that guy. I wish it's not this phone I'm using. I could have showed that guy picture. The guy is a pure. He dey chop small small children money. The money wey dem give mama make dem take feed children, na the boy dey chop am. I forget your surname. I for put your surname. All those ones, dem go treat una, una mess. I go carry una nyash go river. I go help una wash am, wash am, wash am. I go come dry am, use this thing take rub am. He say I be mumu because I say make you go and work. Where will you be? You guys will be sleeping at home. Eh, honey? You know that they give that children everything. They come out for Germany. Everything. If they want to, they say na the women wey dey Holland. And they come there, turn the food wey I dey cook for my children, joor. They say even if say craze person dey craze, you know say pikin go chop. I'm coming o. Ah, my people, na food o. Dem say even if say craze woman dey craze, go still cook for im children, children go still eat. This thing wey Eddie do so, you dey use your passport, ebe, I dey call am oyiwo. You dey use your oyiwo take dey carry all the old children wey dem dey born for there. If na another person dey do am now, you go come carry that microphone, go put am for here. Trafficking must stop! Trafficking must stop! Trafficking must stop! See the one wey come report im wife that day. I dey treat una issue. Na me be that lady, Barrister Lovely Eikio. I am the one that took bulldozer to the live video. I will filter it. Where una wrong, I go dey tell una so that una go dey change. Una dey change. I go dey tell una. Yeah, Eddie should stop his baby trafficking because say you see say adult trafficking no dey pay for am again. Na im enter this thing. You see am so, as una don dey talk now, small small oyibo don dey carry am. I dey my own house, I no dey Germany. Germany o, you go see people wey e dey Holland for here. Even women wey dey Germany, if dem call una, ask una how much dem dey pay una, make una tell dem say dem wan dey pay. Like me now, somebody go come call me, "Hey, Lovely, how much dem dey give you where you dey?" Dem no dey give me, I dey work. Dem no dey give me. You go reach there. If you reach Germany, all the old women wey dey Germany, dem put man for house. Germany women is enough. Germany women is enough. We no dey fit keep secret. Na only Germany na dem dey give passport. Na only Germany. Go to America, dey give passport. Go to London, dey give passport. Go to Italy, dey give passport. Go to France, dey give passport. Come Holland here, dem dey give passport. Is it only Germany? Germany people dey craze. If Germany wan deport you, deport pikin, no dey look back. Na only Italy, only Italy with France, na dem dey deport pikin, deport mama. If Germany wan deport pikin, deport mama, dem kiss craze. Germany, no be Germany wey una come see finish now. The time when Germany be Germany, when that time we go see say we strong go Germany, you go hold your doku for your hand. If you see police, you wan run enter inside flower, 'cause Germany dey get flower well well. You wan run enter inside flower. Now you see all those small small children now, una enter there, una carry belle enter there. E no satisfy una, dey talk to una as mother. Una carry belle enter there, e no satisfy una o, e no satisfy una. As dem take dey give una money, una go come dey talk am. As dem take dey, everything, una come dey talk am. Somebody go dey live video for here the other day. I see this girl for live video, Monica. E E dey come. How much dem dey give una for Germany? I say, what a shit. So na that one na you don make video put. If na money you dey want, you for go there now. You for go there. Eh? Una go just carry video, just dey do unnecessary video. If una no get any topic, make una just enter, dey fool una sef. It's better. On Saturday, na I enter, I fool myself reach 4 hours. It's enough. All those things una dey do for Germany, e don dey enough. People dey there. People, they are there. No be una first start am. People don dey for Germany reach 30 years, 20 something years. Eddie, how many years you don stay? Every day na dem take dey tell Eddie say the neighbor, they are complaining that you are making noise. Eddie no wan hear because say you hold passport. Eddie, let me tell you, this country, you just hold their passport. You know, some passport, e be like egile, shell of egile, wey egile no dey inside. Some passport, you just hold am. As you don dey hold the passport dey go, you no know, you before you want to treat your fuck up. I love the white people. I love the white people. They don't hurry too much. They are not in hurry. If they want to treat your fuck up, they know how they will place you. You see that passport wey you hold for hand so, Eddie, you no know whether those people dey follow you. You just feel say you just hold the passport. Eddie, wey come be like say na empty egile na you carry for hand o, just ash of egile, empty egile shell na you hold for hand, because people like you, if dem dey go Nigeria, you go pass. If you dey come back, dem go tell you say, "Mr. Man, your document has been cancelled." You know say dem dey see, dem dey see. You better trade with your wisdom, acquire your wisdom. Eddie, you are a very matured man. I don't know why you behave like a moron. A mature man, 50 something years old. The last time I heard that you have a newborn, I say, "Wow, congratulations for that." You get children, they do well, they trade well. You don't know where your children wan go tomorrow. Now you with your brother get issue. Go and pay your brother the money. Go pay am. I no see any your wife get belle. You want, how you want take collect am? If dem come born for the same day nko, you see say you no fit do am. Na im make you no wan come give the boy money. Una know native doctor. Native doctor na partly Yoruba, partly Ishan. Abeg, make I check wetin I put for fire. Na kitchen here Sophie dey o, dey cook for my children. Okay. Na five. E get five children. Okay. Maybe e get five children now, e don collect for five. Then e go come get 10 children. The time wey dem come say come do DNA test, na make dem check am whether all your children, if you be their biological father, you come dey cry. You no see the one wey happen for Germany, for London, those Igbo. Go, e no dey sweet again. I no call you for my wall. Dey go house. I dey there, I don close. I just dey talk. I don close. I no get work. When the guy, the man train the pikin for years, dem come do DNA test, say no be him. Maybe at the end, na those children come grow up. Dem come say, "I want to change my passport name," because na name na im dey bear. You people should try, especially Germany. No be only una dem dey give money. No be only una dem dey give money. Other country dey pay pass Germany, but dem no dey hear word. Dem no dey hear word for where una dey. Germany o, Germany o, Germany o, Germany o, Germany o, Germany o. And all those people wey dey do live video, if una know say una no go dey talk truth, make una no dey do live video again. Why una come dey talk truth? No be make issue arrange, but no dey arrange the issue. You people should try to arrange issue. I love you too. You people should arrange issue. You cannot just calm yourself and stay in live video. You don't want to arrange issue. The issue you people bring, how husband take beat his wife, leave them. Husband and wife must fight. This tongue with teeth, dem dey fight. Make una talk on that thing. Next time, all those people wey dem refuse not to talk for that issue, next time, if una see issue like that, make una make sure say una iron the issue. If the issue too heavy for una, make una call people wey around una, make una handle the issue, make una do am. You dey deny. You talk for Okeke, you talk the Okeke na dem dey call am, your different case. You talk for where stainless dey, different case. You talk for where native doctor dey, different case. Who come dey lie so? No be Eddie Murphy dey lie? Dem dey print, una dey print passport now. Print passport. Na dey print am now dey give people, make people take dey waka for Germany. I hail una o, I hail una. My people, I don, today o don finish. Na me be the barrister Lovely Eikioya for live video. You need my, okay, you wan add this thing wey I say, I hold the paper for hand, dey find the paper. Too much of talk. Aye. Na so, God go bless you too. +31 68 49 73 001. Anybody, you can put your opinion. All those things will stop. If people are speaking the truth, other people will come out with lie. That is because Eddie Murphy want to stop the trafficking. That is why people, they are against him. No, we should talk the truth. Who want traffic, if they traffic, na you know. Who wan carry girl, dey carry girl, na you know. If e trade for you, you enjoy am. If e no trade for you, eh. Oh, you rest my case? No problem. I don already dey rest my case. Somebody ask me number just now. Maybe that person wan put opinion. Na so, I don talk my own. Eddie, na me talk, Lovely, Barrister Lovely Eikioya. I'm the one saying it. I no dey fear face. See my face. If una wan carry me go Awoyoba o, if una reach there, dem go say, "Eh, na juju na who carry come meet juju." Una don see where dem dey carry juju meet juju. If una carry my name o, dem say, "Eh, una carry juju come meet juju." Make una see my eye well well. Ikpi go worry my own, eh? I no dey fear anybody. I give my life to Christ. But if una wan say Jesus, God sef, na him use hand create this heaven and earth. If una make am vex, he sef go use, he come use him hand scatter am. Na make me vex, I go bring another part of me. Another person ask, okay, awa, +31 68 49 73 001. I'll soon wrap up because my boy, wetin I cook for am today, he wan come enjoy am. I greet you. So you come late today. I really carry this issue. I talk am. If una like, Lovely, I no shake o, see, na so I reach o. No dey talk truth. Na no dey talk truth. Never, eh. Wow. Ah, are you playing with me? +31 68 49 73 001. And somebody put it on the wall, yeah. If you want the number, somebody put it there. Abi una dey use me play. How they call am, I no get work o, because I dey jaja. +31 68 49 73 001. Okay. Hello. Lovely body, are you? Ofure, you happy? Are you, we hear you live, eh? Hello. Hello, are you still on live video? Yeah. No, I want to talk to you offline. Offline? Yeah. Okay, I should take it out on speaker. Hello? Yeah. No, no. You, if I'm speaker, you hear me? I'm hearing you talk. Nobody is hearing you. I can't betray you. I don't know what you want to say. I don't know if it's your personal issue. Esamehi. Ofure. Ọwan mẹ van mẹ hàn wẹ kẹ Facebook na settlement mẹ settle. Ọwan de di gun ẹ ahun mẹ. Emi sọ mẹ da dagbare. Ẹ wọn. Emi sọ mẹ da arrange issue náà sí. Ọwa be bugbe, obugbe na. Ọwa, when sometimes, ayo ge nya, a ne ota, eva, wọn ria no ki gbosi kan, no ria no ki nota. Wọn yo ge malu na nya, oreve, a de ake ashe tenu do kere ge nya, e affect many people, well. Yeah. Yeah. Ọmọ, I mean, no, insult you, no. Yeah, I won't, yourself. Ogu. You know. Chewe. Ogu. My people, wetin I dey talk dey go just now. If una see something, make una suffering dey carry am. Germany, Germany, Germany. E don do. One day now, una come make Germany people vex. Wetin una eat? No, when una come vomit am, Germany people go know say, see wetin una eat. People first dey there before una come. No be una start am. Why be say anywhere wey una just reach, una go spoil am? If dem wan talk, dem say, "Umaigbaniyan." Na lie. Na wetin dey una mind. Umaigbaniyan, this one wey dem carry come so, dem be no do man put. Wey come be say na native doctor na come settle the issue. Dem do man put na. All the old people wey dey social media, dem no wan talk put for that issue because say na Eddie Murphy. Eddie Murphy wan stop human trafficking. Umamagbaniyan. When dem do am, nobody hear am until native doctor come carry am come now, when he come talk am. Umamagbaniyan. When he Umamagbaniyan, more now dey use say Umamagbaniyan, more now no dey use am deceive people again. I hear my sister, I wan even rest sef. I try. I wan rest. All those people wey dey Germany, all those women wey go dey beg for Germany, if una born finish, una enter house, make una strong go, make una get something, make una strong go. This passport, wey passport, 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 people dey strong go. After they struggle, they come get their passport. This man wey dey sell passport, na struggle e struggle get you. Una still struggle get una own. Na so. I don rest for the matter. I don rest. If another one come out again, I go still bring am come social media, come talk am. Why I come talk this one? Because people talk say dem dey do live video, dem dey make peace, but dem no dey make peace. Na gossip, na dem dey gossip. When peace come, when dem wan make, dem come abandon the peace. Another person come carry am come do the peace. Anybody wey get problem now, make e go dey give native doctor. Make e go dey give native doctor. All those people wey dey dey live video, don dey make peace. Make native doctor dey handle the peace now. Me, I dey spend time for live video well well, because if I don do am finish, I chop semo, I sleep. Anybody wey get problem, make una go dey give native doctor, e go help una solve the problem, and dem go pay una. You go do am, the money, dem go pay am back. Not all those ones wey you see say dem dey enter Facebook, dem come dey talk. All of them, dem just wan talk. Dem no wan talk truth. No be say I no fit handle issue. I go fit handle issue. You know say when Doris Benin side, I dey say, "Owiesa no na, why Owiesa hiata?" But na Owiesa now, na e come settle this issue. Eddie Murphy, if you want make this case rest, go give your brother money. Why I dey talk for this issue? I no care wetin you be, whether dem take your paper for your hand, whether dem no take am, I no care. I dey do this thing because of the rest people wey be say dem dey grow, dey come tomorrow. The offspring, dem dey grow come tomorrow, so that you no come use your own way go take block their way. Na im make me bring this issue. Eddie Murphy, stop, so that the new people wey dey come now, dem still get chance. No come spoil area. Una hear? I don go, my people. If another case come again, me wey be Barrister Lovely Ekeoya, I go still carry the case. I go iron am. Na the truth wey dey inside na I dey talk. Who go vex, make e vex. Who go insult me, make e insult me. I dey see una comment. I no send una comment. Una comment no send me. Me, I no send una comment. I dey go, my people, eh? Good night, everybody. Eddie Murphy, stop. It's time for you to stop. We no go carry you, use cane beat you. Stop, stop, stop. 'Cause you never know whether police don dey work on your case. Stop. Bye. Bye, everybody. Good night. May I play small music, small. May I take give una this thing. You get music wey I like well well, I dey always play am o. Una no vex. I rest my case. Barrister Lovely Ikioya, cut. I rest my case. Case must dey o, because if case no dey, barrister no go eat, judge no go eat. Lawyer, Auntie, do you know the problem? Auntie, you know wetin? I like people that talk with wisdom. Do you know sometimes if I dey video, sometimes I go dey fool myself. I am with wisdom. Do you know sometimes when you see some people they are talking, they talk out of wisdom. Everybody is saying that Eddie Murphy gets a lot of women pregnant, or Eddie Murphy is doing this. They forget that the DNA test exists. If the white people want to deal with you, they no dey talk say, "Come, carry your face, come," whether na your pikin, whether e resemble you, they go run test. Do you understand? All of us dey think say na Naija police we dey talk of us. Okay. We dey talk of German police o. E good that even say na German police, make dem no try am go Nigeria, na Netherlands police here where you dey. If dem try am go Netherlands police, before when you dey chop basket for Netherlands dey low, dem go come put camera for your door, dey see who dey come out and who dey go in. No go talk of you go go dey confirm, dey get five children under your name, say you no dey pay Anamatasi. But this Euro, I just dey feel for my brother, because though say everybody is doing it in his own way, like say he's doing whatever he know how to do. I just pray for wisdom. But auntie, if it's too much, auntie, my sister, people fit do am before. Agbon kaluoke, you understand? People fit do am before, no be like this. It's too much, e no good again. They say too much of everything is not good. When people dey say e no go go prison, nobody want make e go prison. But if the alarm blow, they go just bring the paper, e document, e passport. They go just scan am. All the old children wey all the old hospital. Sister Vanessa dey comment say na only the women na im go go prison. That one na the law wey we know as in Nigeria. But when we read the Dutch law, when they open book of law for us, we go come know say both wey e chop am, both wey e smell am, all of them na the same rope tie them. Both wey those wey introduce, that one now dey say they go carry am go anywhere, any expense, say na him introduce. Both the one wey introduce, you know say na crime. Now I just dey look all these people wey dey do this. You know wetin, my brother and my sister, eh? Those guys no go go prison. Na Eddie Murphy go go prison because na Eddie Murphy paper and e dey collect money. But these people wey dey pay money too, they go go prison. Dem no dey go prison. These people na crime for you to pay money, even for here for Netherlands. Only wetin dem go do those people, aunty, dem go collect their children for their hand. But Eddie Murphy, oga, e can kpolo se. E pastor tini ye mi, dem go take am. E better be careful. If you do arrange with white man here, you pay the white man or black guy, they do paper for this country. Immigration find out. As they dey collect your own, na so they dey warrant the white or the black. Everybody gets their own punishment. You know wetin dem no dey say for our place, dem use am make parable. Dem say okiekie, na attack okiekie. Na so na you wey treat person case, person go still treat your own case too. If you treat person case, person go treat your case. May I wait for you? This one, I will give you award for this live video when you dey watch. I no wan mention your name. I will give you. Award, you dey try. No say na me be the barrister wey dey dig the show. Wow. Ai, area don red. Ah, na you know, if na another person now, if na other person now, Eddie Murphy, if na other person now say you hear am now say e go use your bitter leaf take cook for another pikin wey dem dey born today, Eddie Murphy go stay on top of that e house, go dey shout, "Eh, e go use the passport, e go use am don carry pikin for hospital." Ah, why be say wetin you dey do? Hi sister, good evening. Why be say wetin you dey do? Eh? Na you go dey sit down top. You sit down top of your shit. You dey clean another person shit. Eh? Whether na truth, whether wetin the boy dey talk na truth. No, no be truth, na lie. So you wan tell me say the boy go school, school wey the boy go throughout na lie, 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 lie school na e go. Okay, my number, wey the paper sef. +31 68 49 73 001. That is it. Na so, my people, if person talk, okay, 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 I'll call you. Yeah. If person no just talk again, if Eddie Murphy insult people now, if you don say, "Eddie Murphy, why do you insult people like this?" They say, "Eh, na because say you wan stop human trafficking." Na today, even the white people, the white people, make we dey tell ourselves truth. The white people dey try to stop human trafficking. Even the white people talk say, "Na lie, una no wan stop. Una no wan stop." Wow. Eh? Oyibo don try. Even from Italy sef, oyibo follow some girls go out, still yet. And na so, oh, wetin dem go do now? If Epa Eddie Murphy, you know say you do this thing, give the boy the money. Even the boy sef, me, I know the way when I take dey judge my case. Dem say, wetin you no dey eat, eh? Dem no dey use wetin you no dey, you no go carry your pot give another person make e go take cook am, lie lie. If the 1,000 wey that guy give Eddie Murphy, make Eddie Murphy give the guy the 1,000, that 500 euro wey dey on top, the guy forget. Because if you still judge the case, all of una na cunny cunny, na cunny cunny. Me, I get the way I take dey judge my case. All of them na cunny cunny. Eddie Murphy, go give the guy the 1,000 euro if na truth, because una don dey bend am say no be truth. The 500 euro wey dey inside, that guy no drop that 500 euro, go and repent, give your life to Christ. Na true, sha. Yeah. Pray for them, sha. Because na cunny cunny all of them be, my sister. I don't know why people dey use paper dey play o. Dem dey say dem no dey fit carry the passport. That one wey you talk, wey dem dey talk say na so dem dey give paper to person say dey waka. I never see that one. But anyway, every country get their law, sha. Maybe for next, for next allow. You no go fit sit down for Netherlands dey talk about Germany because you no dey there. You understand? Maybe na you allow there. Because for Naija, that kind thing dey possible. If you want paper for inside village, then you fit get am sef. Dem go even put your village map for top. Dem dey see am. So everybody with it, every country with their law. You understand? So my prayer for them say make God no let any of them go prison. Make God protect them. Make this matter die like that. And our Fakalisha late daughter, make God touch him mind. Make he no go involve police for this matter. Because if he involve police, he go get am. I go miss una well well because una dey keep us busy. I love una o. Due to my doctor report, na there I go land my case. This your doctor report, sef. That one na your logo. Na so, my sister o. Till na yes so. If dem dey talk, dem go say dem dey photostat paper dey give person take dey waka. Ha. Na wa. Even Nigeria sef, you go photocopy your document, your passport, give person take dey waka. If you come show the passport to Nigeria police, Nigeria police say, "This one no be your face dey this passport." I don't know why una dey reason, I no understand though. Whether una feel say people wey dey follow una dey do something, whether na the same brain na im two of una get, I no understand. Eh? If this one wey mumu cost to mumu. As you see my eyes so, I resemble mumu. Na me go guide you. I go guide you, put you for pocket. If you are one of those men that eat women's money, that not women's money, that eat baby's money, money wey dem give mommy make take take care of pikin. If you that one of those man wey e dey chop that money, Omo Eke, Abiebate Omo Eke. Yeah, I can still remember OMO IKE. That guy, if you are there in social media eating women's money, you better quit it up. Quit it. As you see me so, I don talk am that day say, e no reach me use o. The money no reach me use. Dem dey pay my own money, dem dey give my children own money, everything. E no reach me use. Ose. Iwo ke sayo le nya e cover se me gbowon. Agidi no reach me make soup put. Agidi no reach me make soup put. Na the man talk say, I be mugu. I say, I hear. You no fit catch me. Catch me. You think say you dey take, how much dem dey give pikin sef? Maybe at the end of the month, e no reach anything. Go say, "Honey, I wan baba my beer." Make una dey arrange una sef. If you see some program now, many, e get the one wey I dey always dey watch. Oh, something don fall. Sorry. E get the one wey I always dey watch. The woman come carry una reach Germany. If una come reach Germany, una go, the man now, e go come run follow another woman. Ha! Na wow, una dey scatter area sha. Una follow another woman enter Germany. Then when time go dey go, una come go meet another woman. Why una no dey pull una head for road first? When come be say na women dey put their head for road. Na tell like many people, if you see many people, you see some people, all those country o, no be Nigeria o. Nigeria man no get time when e go take follow him wife go see salon. Lie lie. Him wife go come dey pack pikin dey go. When go come see salon finish, say, "Honey, they don give you. Honey, they don give you the paper. Honey, they don give you." You no follow am chook head put. After that, na you dey say, "Eh, honey, which day you wan come go marry me? Honey, which day you wan come go?" Na me, eh? You see that pa, say na passport, say that pa, eh? You no go even see the P. Talk like say na the pa na you wan come see. The woman come suffer, do everything. Na the man tell me say, "Go mugu." I be mugu. You think say you dey chop money for woman house? Say, About yourself. Make dem no come dey call una bad head. Na only this one na just get say I wan talk, my sister. Thank you. Thank you, my sister. God bless you and good night. Ah, him brother wey carry am come social media. Him brother know say na social media na dem dey settle issue now. And he carry am go as people reject am. Dem no wan help am talk the issue. Na he come go carry. He give all the old people wey he call now. He give Benin. The people wey dem mention, all of them, dem be Benin. Native doctor no be Benin, na Ishan. You no see am na? Na Ishan person now come talk put for the matter. The Benin people, dem no talk put. And if you enter social media, na Benin people, na dem dey do social media. Na una dey arrange issue. Na issue wey e no get head, na una dey arrange. Issue wey dem dey laugh human being, issue wey dem dey laugh women, issue wey no reach anywhere. When una be say una come sit down, una want to dey abuse person. Una go say una wan abuse me. Me, I be abuser on my own. My mouth, this my mouth, everything full am o. My mouth, na this thing be like the fowl nyash. Prrr. Na so my mouth be. If you respect me, respect my mouth, I go respect you, respect your own mouth. Because everybody get basket mouth. Me, I get curse for mouth. Only say I no dey curse. Some people dem go come my wall, dem go curse me finish. I go still follow dem play. As dem curse me reach, I no dey curse dem. Who come be mumu? Dem say you are a mumu. I be mumu. You wey come my wall, you be mumu. Mumu plus mumu equals to mumu. Na so. Na so. The other day, I do one video say men, they should go and work. I Lovely said it. Upon how the woman go still help una reach, una still push the woman for outside. I said, men, they should go and work. You cannot stay at home, be liability. I saw somebody, is it Omo Eke, something Omo Eke, Omo Eke. Whether na you use that agbada take dress for your cover, I no know. He say, "You be mumu." I say, "Yes." Mumu dey talk. When mumu join mumu, comes to mumu. As you see my eyes so, I resemble mumu. Na me go guide you. I go guide you, put you for pocket. If you are one of those men that eat women's money, that not women's money, that eat baby's money, money wey dem give mommy make take take care of pikin. If you that one of those man wey e dey chop that money, Omo Eke, Abiebate Omo Eke. As this boy now no come talk this matter come out now. What of next time something like that happen? Yes, e go still take place. What of next time something like that happen? Why una no dey talk truth? Why una no dey talk truth? Okay, na see am now, thank God you say e do am to a brother. What if another person e come do am to now? That one no go even go say e wan go meet Eddie Murphy. E go just go police. Some people dey, dem dey craze. E go go meet police. If e go meet police, that time dem say, "Hey, see o, na because say na brother sef, na im make this matter let judge." Yes, na because say na this thing, because Eddie Murphy still do am say na im brother, e no get where e wan carry am go. This thing give Eddie Murphy sense. Eddie Murphy, you don do, because this one now wey be say dem don dey count you say you dey go dey use your passport now go dey carry children. Before you know now, oyibo go waka follow you. Dem go dey follow your back. E get one guy that time, e say e go dey chucky people wey dey sell market. E go dey tell police say na that one dey sell market, na that one dey sell market. E dey sell o, e dey sell. E go dey tell police say na that one dey sell market. One day, na police still dey follow am. You wey come dey report to us, make you know wetin you dey do. Na so dem take catch the guy. The guy come still dey sell market. My sister wey call just now, na Jenny there, na una dey. Make una tell Eddie Murphy say e don do. If Eddie Murphy, if dem want to say it's because Eddie Murphy want to stop human trafficking, this is different. By doing this, is it not human trafficking? This is baby human trafficking. Yes, this is baby human trafficking. Why una no dey talk truth? Okay, una say na Jenny there una dey. Why una no talk say, "Ah, abeg, epa, you don see your own o, let us see our own"? No, una no wan talk until the something go come blow. Okay, una dey, na native doctor now una dey blame am say e talk. Una know the swagalistic native doctor. E say if the guy no talk well, e go carry this matter go give am. You no see wetin dem call the this thing? On the judgment day, na im dem call am. On judgment day, if Eddie Murphy know say he carry brother money, make e go give the money, make e go give am to the brother. Make e go give am, because Eddie Murphy tell the man say make the man comot for house. Say na him, because as so say he wan give that thing to the pikin of that man, the man no need to dey that house. The man must comot so that dem go know say na only one man na him dey, because two man no go fit dey for where pregnant woman wey get belle dey. No, na him make Eddie Murphy say make the man comot so that he go show as the husband of the woman. Why we no dey talk truth? Why are we so? You see some people out there, they are so foolish. Una know the right sense. Yeah, e affect many people. Well, yeah. Yeah. Ọmọ, I mean, no, me insult you, no. Yeah, I won't yourself. Ogu. You know. Chewe. Ogu. My people, wetin I dey talk dey go just now. If una see something, make una suffer dey carry am. Germany, Germany, Germany. E don do. One day now, una come make Germany people vex. Wetin una eat? No, una come vomit am. Germany people go know say, see wetin una eat. People first dey there before una come. No be una start am. Why be say anywhere wey una just reach, una go spoil am? If dem wan talk, dem say, "Umaigbaniyan," na lie. Na wetin dey una mind. Umaigbaniyan, this one wey dem carry come so, dem be no do mouth put. Wey come be say na native doctor na come settle the issue. Dem do mouth put na. All the old people wey dey social media, dem no wan talk put for that issue because say na Eddie Murphy. Eddie Murphy wan stop human trafficking. Umamagbaniyan. When dem do am, nobody hear am until native doctor come carry am come now, when he come talk am. Umamagbaniyan. When he hear Umamagbaniyan, more now dey use say Umamagbaniyan. More now no dey use am deceive people again. I hear my sister, I wan even rest sef. I try. I wan rest. All those people wey dey Germany, all those women wey go dey beg for Germany, if una born finish, una enter house, make una strong go, make una get something, make una strong go. This passport, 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 people dey strong go. After they struggle, they come get their passport. This man wey dey sell passport, na struggle e struggle get you. Una still struggle get una own. Na so. +31 68 49 73 001. You have it? Please, can you help me to put it on the wall, please? Do you guys write it? Have you write it? Someone asked for my number. Hi everybody. Same story, same. Because someone called me to put opinion. Yeah, that's the number. Yeah. Yeah. Na Africa, well, they say Africa no good, Africa no good. How person, where this? Karen. What is this one? Oh, no, this one. What is that? Karen. Karen. Oh. Leave it, leave it. I don't know wetin dey wrong with this thing. Okay. Hello? Yeah, yeah. Hello. It's out. Yeah, my people, we don come again. You know wetin, eh? People no dey talk truth. If matter come, dem go dey twist am in another way. Say because say dem wan stop human trafficking. This one wey Eddie Murphy carry come, no be still human trafficking? We go stop human trafficking. We go stop this one wey you dey do so. I don't understand. All of them na human trafficking, because why e be say sometimes e get where person go do something reach. When we read the Dutch law, when they open book of law for us, we go come know say both wey chop am, both wey smell am, all of them na the same rope tie them. Both wey, those wey introduce, that one now dey say him go carry am go anywhere, any expense, say na him introduce. Both the one wey introduce, you know say na crime. Now I just dey look all these people wey dey do this law. You know wetin, my brother and my sister, eh? Those guys no go go prison. Na Eddie Murphy go go prison, because na Eddie Murphy pay am and e dey collect money. But these people wey dey pay money too, they go go prison. Dem no dey go prison. These people na crime for you to pay money, even for here for Netherlands. Only wetin dem go do those people, aunty, eh? Dem go collect their children for their hand. But Eddie Murphy, oga, e can kpolo se. E pastor tini ye mi, eh? Dem go take am. E better be careful. If you do arrangee with white man here, you pay the white man or black guy, they do paper for this country. Immigration find out. As they dey collect your own, na so they dey warrant the white or the black. Everybody gets your own punishment. You know wetin dem no dey say for our place, dem use am make parable. Dem say, ah, okpodo amuegbefo ne no dey near fire. You understand? Dem say if masquerade, dem don dress masquerade finish, dem no dey carry am near fire, because everything wey e wear na rubber. If fire catch am, No, I dey talk na the same thing we do dey talk. Okay. Body reach everybody. Both all our people now wey dey do juju, I just dey hail them for Facebook say, ah, God go bless una. By the time wey Bilasi go go dey follow their guy, dey see how much dem dey get. My sister, dem no love. Na so I dey see that, hail them, dem dey say, "Join my brother, join my brother." I just dey hail them for say una dey try. The day wey something go smell pass una nyansh, say Bilasi go dey check una nyansh, say una dey get extra income for this Europe, una go vomit o. Na so I go land my phone due to my doctor report, so that make I no go talk the one wey dem no. And na so, oh, wetin dem go do now? If Epa Eddie Murphy, you know say you do this thing, give the boy the money. Even the boy sef, me, I know the way una take dey judge my case. Dem say wetin you no dey eat, eh? Dem no dey use wetin you no dey, you no go carry your purse give another person make e go take cook am lie lie. If the 1,000 wey that guy give Eddie Murphy, make Eddie Murphy give the guy the 1,000, that 500 euro wey dey on top, the guy forget. Because if you still judge the case, all of una na cunny cunny, na cunny cunny. Me, I get the way I take dey judge my case. All of them na cunny cunny. Eddie Murphy, go give the guy the 1,000 euro if na truth, because una don dey bend am say no be truth. The 500 euro wey dey inside that guy. Yeah, that's the number. Yeah. Na Africa, well, they say Africa no good, Africa no good. How person, ah, where this Karen? What is this one? I don't know this one. Wetin happen? Karen. Karen. Oh. Leave it, leave it. I don't know wetin dey wrong with this thing. Okay. Hello? Yeah. Hello? It's out. Yeah, my people, we don come again. You know wetin, eh? People no dey talk truth. If matter come, am in another way, say because say dem wan stop human trafficking. This one wey Eddie Murphy carry come, no be still human trafficking? We go stop human trafficking. We go stop this one wey you dey do so. I don't understand. All of them na human trafficking, because why e be say sometimes e get where person go do something reach, e get level wey you go do something reach, you yourself go say e don do. Even dem use am make parable for our place, say if sansan too much for soup, e say even if say blind person no hear am, if dirty too much, if you no see am for im eye, but when you go dey chew am, e go know say that thing sand dey. Ah ah, the time when I dey Nigeria, that time wey be say I stubborn well well, mama go say, "Lovely o, lovely o, abugbe edoyede." He say, "Lovely o, if e too much, Benin no dey buy again." Make una dey talk truth. Make una dey talk truth. Eh? Okay, if no be truth, all those people wey e reject not to use that thing to do live video, why they reject? They know say na truth, na im make dem dey reject that live video. They no do am. You no just see say your own blood brother or your uncle, your auntie. Na disgrace e be, na grace. All the time, Eddie Murphy, ayeye o. He say why he no fit call you first? All the old people wey dey talk say dem dey talk for social media, una see truth now, una no talk am. Na the one wey irrelevant things, na una dey talk. Irrelevant things. Na so motor come jam one woman. Na so one woman come run enter under trailer. That one don already die. The case is closed. Thank you, my love. The case is closed. Na so one man come slap him wife. Dem go carry picture come, dem go show am. Na so one man come go meet one person. The clothes go come. No be that one. This is the case wey una suppose to dey iron. Dem carry case give una, una drop am. But the people wey dem talk put for the case, na una dey insult. I see here for the video say una attack Okiekie. Eh? Na attack Okiekie, na so na. You wey treat person case, person go still treat your own case too. If you treat person case, person go treat your case. May I wait for you? This one, I will give you award for this live video when you dey watch. I no wan mention your name. I will give you award. You dey try. I know say na me be the barrister wey dey dig the show. Wow. Ai, area don red. Ah, no, no, no. If na another person now, if na other person now, Eddie Murphy, if na other person now say you hear am now say e go use your bitter leaf take cook for another pikin wey dem dey born today, Eddie Murphy go stay on top of that house, go dey shout, "Eh, e go use the passport, e go use am don carry pikin for hospital." Ah, why be say wetin you dey do? Hi sister, good evening. Why be say wetin you dey do? Eh? Na you go dey sit down top. You sit down top of your shit. You dey clean another person shit. Eh? Whether na truth, whether wetin the boy dey talk na truth. No, no be truth, na lie. So you wan tell me say the boy go school, school wey the boy go throughout na lie, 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 lie school na e go. Okay, my number, wey the paper sef. +31 68 49 73 001. That is it. Na so, my people. Our husband enter trouble because when the woman go give Eddie Murphy money, he no remember say na Eddie Murphy brother. Why he no tell him husband? Na when he no work out, na he come go tell him husband. Make we dey talk true, make women wey we get sense. And Eddie Murphy, if he say he no chop the 1,000 euro, he chop the 1,000 euro. Na God na go judge am, the money go come outside. Make everybody carry him matter enter inside house because this one na him cousin. I listen to Obon music yesterday. All these people don dey quarrel for background wey we no know. Okay, you just comot as you dey now, you just carry 1,000 go give Eddie Murphy. If you with am no get problem, if una no get any discussion before. No be the kind of thing you know say Eddie Murphy dey do am. Why Eddie Murphy no contact the woman? The man tell am say na you be my brother. She dey see na money wey I want now. Why the woman carry money go Eddie Murphy on behalf of the husband? Huh? Now we no be women, na we dey cause this trouble for everywhere. If the husband go, na women dey cause trouble. But the boy carry the money go give the woman. Okay, no be the boy carry money go give the woman, but no be husband. You look the video, you no see wetin the guy talk. Eddie Murphy talk before say he wan collect money. As the man no dey there, na him make Eddie Murphy tell the girl say, "See the how much wey you go bring come." Na so e go be, sister. Na the woman suppose settle we. No be man get heart. We wey be woman, be you women go dey do pass yourself. No be man get heart. Why you no tell your husband that time Eddie Murphy say make I bring 1,000? Na when the thing no But Eddie Murphy know say he get, no be during, okay, Eddie Murphy know say he wife get belle. Why he come still dey collect this thing? Una no dey talk true. Okay, as the boy no come do, as the boy no come talk this matter come out. Na dem say na something na dey make person dey talk. As this boy now no come talk this matter come out now, what of next time something like that happen? Yes, e go still take place. What of next time something like that happen? Why una no dey talk truth? Why una no dey talk truth? Okay, na see am now, thank God you say e do am to a brother. What if another person e come do am to now? That one no go even go say he wan go meet Eddie Murphy. He go just go police. Some people dey there, dey speak English. Human trafficking must stop. Yes, we have to stop it now. Native doctor go come hold am now. As I say, Eddie don hold the human trafficking for so many years. Eddie no do anything. Why Eddie no dey? Why human trafficking go stop? Why Eddie no go Germany where people dey hustle? Why no go where people dey hustle for Germany? Girls no dey club for Germany. Why Eddie no enter the club say human trafficking? Na you be the oga patapata wey dey stop human trafficking. Na you be the police. Na you be the DPO. Somebody dey call. Hello? Hello, my sister. Good evening. Evening. Is that Lady Lovely? Yeah, it's me, auntie. It's me. Oh, are you still on live video? Yeah. Okay, are they hearing me? Are people hearing me? Yeah, people, they are hearing you. Then you have to let your voice high a little bit because it's too low. Yeah. Okay, sorry for that. I want to contribute a little bit, yeah, for this matter. I just dey feel for Eddie Murphy because wetin me dey think be say if somebody never go prison before, you no get somebody wey dey prison. And you no go fit understand o. Yeah. Because this matter wey una dey talk so, I just dey cry for the whole social media people wey dey talk, everybody. Because àwa ni àfihàn ṣèpè ọkàn agbágbá tòkíà. Ìdí ẹ̀ tó mà yà kí o tẹ́ wò ní náà time like that. People just dey talk bala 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 unless for this country Europe, you never know say when you chop eba put am for fridge, when you go court dem go tell you say na law say you no fit put eba wey you chop remain for fridge. And when you no get problem you go know. When you get problem you go know say to chop eba remain put am for fridge na sin, na crime for here. Okay. For this country. I just dey pray for all of una make God no let one person enter prison for this game because I don dey see am say one person go enter prison. E go come give sense to a lot of people wey dey do this life video. My prayer for all of una be say make God no let anyone enter because I dey smell prison. Because Edo water na tawagbe wey tawagari when they don close that door against you for inside prison. When you come see say na only you dey there, na only one toilet na near you. When you shit inside the toilet, na they go even decide to flush am when they wan flush am, no be you go flush am by yourself. Na that time they go know say no be as dem dey call papa, no be so dem dey call mama. Make Eddie Murphy just go cooperate with native doctor, because I dey like the way the man take dey handle him thing, no dey rush. He just dey. Ikpigo worry ma o, eh? I no dey fear anybody. I give my life to Christ, but if una wan say Jesus, God sef, na him use hand create this heaven and earth. If una make am vex, he sef go use, he come use him hand scatter am. Na make me vex, I go bring another part of me. Another person ask, okay, awa. +31 68 49 73 001. I'll soon wrap up because my boy, wetin I cook for am today, he wan come enjoy am. I greet you. So you come late today. I really carry this issue. I talk am. If una like, lovely. I no shake o, see, na so I reach o. No dey talk truth. Na no dey talk truth. Never, eh. Wow. Ah, are you playing with me? +31 68 49 73 001. And somebody put it on the wall, yeah. If you want the number, somebody put it there. Abi una dey use me play. How they call am, I no get work o, because I dey jaja. +31 68 49 73 001. Okay. Hello. Lovely body, are you? Ofure, you happy? Are you, we hear you live, eh? Hello. Hello, are you still on live video? Yeah. No, I want to talk to you offline. Offline? Yeah. Okay, I should take it out on speaker. Hello? Yeah. Has been cancelled. You know say that they see? That they see. You better trade with your wisdom. Acquire your wisdom. Eddie, you are a very matured man. I don't know why you behave like a moron. A mature man, 50 something years old. The last time I heard that you have a newborn, I say, wow, congratulations for that. You get children, they do well, they trade well. You don't know where your children want go tomorrow. Now you with your brother get issue. Go and pay your brother the money. Go pay am. I no see any, your wife get belle. You want, how you want to collect am? If they come back for the same day, nko, you see say you no fit do am. Na im make you no wan come give the boy money. Una know native doctor. Native doctor na partly Yoruba, partly Ishan. Abeg, make I check wetin I put for fire. Na kitchen here Sophie dey o, dey cook for my children. Okay. Na five. E get five children. Okay. Maybe e get five children now, e don collect for five. Then e go come get 10 children. The time wey dem come say come do DNA test, na make dem check am whether all your children, if you be their biological father, you come dey cry. You no see the one wey happen for Germany, for London, those Igbo. Go. E no dey sweet again. I no call you for my wall. Dey go house. I dey there. I don close. I just dey talk. I don close. I no get work. When the man train the pikin for years, dem come do DNA test, say no be him. Maybe at the end, na those children come grow up. Dem come say, "I want to change my passport name because na my name na im dey bear." You people should try, especially Germany. No be only una dem dey give money. No be only una dem dey give money. Other country dey pay pass Germany, but dem no dey hear word. Dem no dey hear word for where una dey. Germany o, Germany o, Germany o, Germany o, Germany o, Germany o. And all those people wey dey do live video, if una know say una no go dey talk truth, make una no dey do live video again. Why una come dey talk truth? No be make issue arrange, but una dey arrange the issue. You people should try to arrange issue. I love you too. You people should arrange issue. You cannot just calm yourself and stay in live video. You don't want to arrange issue. The issue you people bring, how husband take beat his wife, leave them. Husband and wife must fight. This tongue with teeth. No, you cannot just calm yourself and stay in live video. You don't want to arrange issue. The issue you people bring, how husband take beat his wife, leave them. Husband and wife must fight. This tongue with teeth, dem dey fight. But una talk on that thing. Next time, all those people wey dem refuse not to talk for that issue. Next time, if una see issue like that, make una make sure say una iron the issue. If the issue too heavy for una, make una call people wey around una, make una handle the issue. Make una do am. You dey deny. You talk for Okeke, you talk the Okeke na dem dey call am, your different case. You talk for where stainless dey, different case. You talk for where native doctor dey, different case. Who come dey lie so? No be Eddie Murphy dey lie. Dem dey print, una dey print passport now. Print passport. Na dey print am now dey give people, make people take dey waka for Germany. I hail una o, I hail una. My people, I don, today I don finish. Na me be the barrister Lovely Eikioya for live video. You need my, okay, you wan add this thing wey I say, wey I hold the paper for hand, dey find the paper. Too much of talk. Aye. Na so, God go bless you too. +31 68 49 73 001. Anybody, you can put your opinion. All those things will stop. If people are speaking the truth, other people will come out with lie. That is because Eddie Murphy want to stop the trafficking. That is why people, they are against him. No, we should talk the truth. Who want traffic, dey traffic, na you know. Who wan carry girl, dey carry girl, na you know. If e trade for you, you enjoy am. If e no trade for you, eh. Oh, you rest my case? No problem. I don already dey rest my case. Somebody ask me number just now. Maybe that person wan put opinion. Na so, I don talk my own. Eddie, na me talk, Lovely, Barrister Lovely Eikioya, I'm the one saying it. I no dey fear face. See my face. If una wan carry me go Awoyoba o, if una reach there, dem go say, "Eh, na juju na even carry come meet juju." Una don see where dem dey carry juju meet juju. If una carry my name o, dem say, "Eh, una carry juju come meet juju." Make una see my eye well well. Ikpi go worry my own, eh? I no dey fear anybody. I give my life to Christ. But if una wan say Jesus, God sef, na him use hand. Another person come carry am come do the peace. Anybody wey get problem now, make e go dey give native doctor. Make e go dey give native doctor. All those people wey dey dey live video, don dey make peace. Make native doctor dey handle the peace now. Me, I dey spend time for live video well well, because if I don do am finish, I chop semo, I sleep. Anybody wey get problem, make una go dey give native doctor, e go help una solve the problem, and dem go pay una. You go do am, the money, dem go pay am back. Not all those ones wey you see say dem dey enter Facebook, dem come dey talk. All of them, dem just wan talk. Dem no wan talk truth. No be say I no fit handle issue. I go fit handle issue. You know say when Doris Benin side, I dey say, "Owiesa no na, why Owiesa enter?" But na Owiesa now, na him come settle this issue. Eddie Murphy, if you want make this case rest, Go give your brother money. Why I dey talk for this issue? I no care wetin you be, whether dem take your paper for your hand, whether dem no take am, I no care. I dey do this thing because of the rest people wey be say dem dey grow dey come tomorrow, the offspring. Dem dey grow come tomorrow, so that you no come use your own way go take block their way. Na im make me bring this issue. Eddie Murphy, stop, so that the new people wey dey come now, dem still get chance. No come spoil area. Una hear? I don go, my people. If another case come again, me wey be Barrister Lovely Ekeoya, I go still carry the case. I go iron am. Na the truth wey dey inside na I dey talk. Who go vex, make e vex. Who go insult me, make e insult me. I dey see una comment. I no send una comment. Una comment no send me. Me, I no send una comment. I dey go, my people, eh? Good night, everybody. Eddie Murphy, stop. It's time for you to stop. We no go carry you, use cane beat you. Stop, stop, stop. 'Cause you never know whether police don dey work on your case. Stop. Bye. Bye, everybody. Good night. May I play small music, small? May I take give una this thing? E get music wey I like well well, I dey always play am o. Una no vex. Let me hear, give her the money. You understand? Because you know say you collect am. My sister, God bless you, jare. Good night. Bless you, my love. Thank you. You no see am? Na so person dey put opinion. Una, dem go talk say dem dey settle issue. Na so una wan take settle issue, settle issue, settle issue, settle issue. Every day by day, dem go dey quarrel. Problem go dey enter. Eh? Problem go dey enter. You wan stop human trafficking? If Eddie Murphy do anything wey no good, if people wan tell Eddie Murphy say wetin he do no good, he go just use phone just call all him viewers. Make una dey call dem say na because of human trafficking. Eddie Murphy, you no get wetin you dey stop. You no get wetin you dey stop. If you wan stop human trafficking, e get where dem dey do igbiagia for all the whole Nigeria. Go stop am for there. Go stop am. You no wan stop human trafficking. You are just using that one to cover people's face. You don't want people to really know the kind of human being you are. That one is just cover. You dey use that one take dey blindfold people that you are stopping human trafficking. You no dey stop anything. If you have something to say good, if you have truth to say, if people have opinion, just because of Eddie Murphy is trying to stop human trafficking, you just swallow your opinion. I don't swallow mine. If you people think that, yeah, Lovely is a human, Lovely have guests. When I come my house, now let me with my children dey. When I come, because I must talk. If you like say na me carry person come. Sometimes say you go even tell police say na this person carry you come. Police go say, "Hey, go pay now." Go, they'll say, "Go pay." Somebody, you can't speak the truth because Eddie Murphy is fighting for human trafficking. The other time, Eddie Murphy attack Osagie. That Osagie is a criminal. Then you yourself, you are a criminal. You dey collect 200 euro, 50 euro, 10 euro. This one, you dey collect for people hand. Na so na wan take make peace reign. People must talk. People must talk. When you double cross people, people must voice it out. That is why I, Lovely, I don't double cross people. Stop double crossing. Eh? If they come say, "Okay, this one na human trafficking," when they catch, then the person don follow you talk, "Epa, no worry, wetin you want?" You go tell am say make go put cement. So you wan use people money take build house? Ha, na wa for una sha. Na wa. You wan stop human trafficking, but you dey collect human trafficking money. You dey collect human trafficking money. Eh? Una dey talk truth. Una dey talk truth. You see all the young people wey dey social media. When dem carry this, when that guy carry this matter go meet, una no talk put. Una no dey make video. Una just stay there. Some go dey pretend say dem dey talk, thing like that happen. Why una no dey talk truth? Why una no dey talk truth? Okay, na see am now, thank God you say e do am to a brother. What if another person e come do am to now? That one no go even go say e wan go meet Eddie Murphy. E go just go police. Some people dey, dem dey craze. E go go meet police. If e go meet police, that time dem say, "Hey, see o, na because say na brother sef, na im make this matter let judge." Yes, na because say na this thing, because Eddie Murphy still do am say na im brother, e no get where e wan carry am go. This thing give Eddie Murphy sense. Eddie Murphy, you don do, because this one now wey be say dem don dey catch you say you dey go dey use your passport now go dey carry children. Before you know now, oyibo go waka follow you. Dem go dey follow your back. E get one guy that time, e say e go dey chucky people wey dey sell market. E go dey tell police say na that one dey sell market, na that one dey sell market. E dey sell o, e dey sell. E go dey tell police say na that one dey sell market. One day, na police still dey follow am. You wey come dey report to us, make we know wetin you dey do. Na so dem take catch the guy. The guy come still dey sell market. My sister wey call just now, na Jenny there, na una dey. Make una tell Eddie Murphy say e don do. If Eddie Murphy, if dem want to say, it's because Eddie Murphy want to stop human trafficking. This is different. By doing this, is it not human trafficking? This is baby human trafficking. Yes. This is baby human trafficking. Why una no dey talk truth? Okay, una say na Germany dey una dey. Why una no talk say, "Ah, abeg, epa, you don see your own o, let us see our own"? No, una no wan talk until the something go come blow. Okay, una dey, na native doctor now una dey blame am say e talk. Una know the swagalistic native doctor. E say if the guy no talk well, e go carry this matter go give am. You no see wetin dem call the this thing? On the judgment day, na im dem call am. On judgment day. If Eddie Murphy know say he carry brother money, make he go give the money, make he go give am to the brother. Make he go give am. Because Eddie Murphy tell the man say make the man comot for house. Say na him, because as so say he wan give that thing to the pikin of that man, the man no need to dey that house. The man must comot so that dem go know say na only one man na him dey, because two man no go fit dey for where pregnant woman wey get belle dey. No, na him make Eddie Murphy say make the man comot so that he go show as the husband of the woman. Why we no dey talk truth? Why are we so? You see some people out there, they are so foolish. Una know the right sense. Una go say, the day wey go happen, na everybody na e go receive am. Na lie. When everybody go receive am, na some people wey be say even dey there say dem no even do, na dem go even enjoy.